محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Chers frères et sœurs, azordi vandredi, laplipar dimoun parmi nou, nou kontan, nou santi enn satisfaksion dan nou. Kifer? Parski demin, samdi, mo pa travay. La, mo pou rant travay lindi. Kifer nou dir laplipar? Parski ena dimoun ki travay samdi, dimans. Me laplipar, samdi, dimans, zot konze, zot kontan. Me dan lemond ki nou viv aktiel, ena dimoun ki pa kontan kan li gagn konze. Ena sa dimoun la. Li kontan travay, sitan li kontan so travay, li atase avek so travay, li pa kontan gagn konze. Kouma nou dir, kan nou trouv enn dimoun travay touletan, ki nou dir? Li pe fer roupi kare vinn ron. Aster ou per pou sit bann sitasion kreol, parski ena bann dimoun pa konpran kreol dan Moris. Enn sitasion kreol, fer roupi kare vinn ron. Mem ki zame mo'nn trouv enn roupi kare, mwa, mo pa zot trouve, me sitasion la koumsa, parol la koumsa. Enn dimoun ki res travay, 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 nou servi sa pou li. Kifer? Parski li atase ar so travay. Ok, ou gagn drwa. Tan ki li pa vinn o detriman lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, komie overtime ou anvi fer, ok, pa enn problem. Ou get mwa koumsa, mo aste enn loto. Trwa fwa par semenn, mo met rousa lor li, mo dir. Trwa fwa par semenn, mo bengn li. Mem ki mo kone kouma li sorti dan lavaz, li pou gagn benediksion pizon. Selman, mo kontan li, mo pou lav li mem mwa. Ok, Allah Ta'ala donn ou pou servi, ou kontan servi, pena okenn problem. Ou get mwa koumsa, sa kantite mo kontan mo fami, sa kantite mo kontan mo madam, sa kantite mo kontan mo bann zanfan, mo pa kapav res lwin avek zot, mo soude, mo res pre avek zot touletan. Mo sorti lakaz 8 er pou al travay, 8 er 15 mo retourn lakaz. Mwa pa kapav res lwin. Sik lokal pe koumans koup dan labank tou, tou fini. Sitan mo'nn kontan mo fami. Ok, Allah Ta'ala donn nou sa. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين. Allah Ta'ala inn anbelir ou lavi avek sa bann kiksoz la. Ok, ou gagn drwa kontan li. Me selman, ena ankor enn verite, bann frer ek bann ser, ankor enn realite ki ena, ki Allah Ta'ala mansionn sa dan Koran. Pa zis enn plas, pa zis de plas, me plizier plas. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sa lavi lor sa dounia la, ki ete, eksepte enn ilizion ki pe al ver enn lafin, pe al fini sa. Tou seki ena lor sa later la, pe al fini. Sa madam ki ou kontan la, li pou fini. Sa bann zanfan ki ou kontan la, li pou fini. Sa loto, sa travay ki ou kontan la, li pou fini. كل من عليها فان. Tou pou fini lor sa later la. Tou pou fini lor sa later la. Ou kontan ou pa kontan, ou dakor ou pa dakor, ou le ou pa oule, tou pou fini lor sa later la. Azordi la, komie ki ti la avan, pa pe asiz avek nou la. Komie ki la azordi, demin pa sir li pou asiz avek nou la. Tigit, tigit, tou pou ale, tou pou fini. Me selman, mazinn li bien, sa bann kiksoz ki Allah Ta'ala donn mwa pou mo servi, bann kiksoz dounia, nou remansionn li bien, bann kiksoz dounia, li amenn de rezilta alafin. Swa khayr, swa shar. Mazinn li bien. Tou kiksoz dounia, nou redir dounia, pa axirat. Bann kiksoz ki Allah Ta'ala mete pou gagn axirat, li amenn zis khayr, li pa gagn drwa amenn shar. Mo pa kapav mo zwenn enn dimoun, mo dir li, "E, kot to pe ale?" "Mo pe al namaz." "Kifer to fer namaz?" "Pou mo gagn lanfer." Pa make sense. Li pa make sense. Mo fer namaz pou mo gagn paradi. "Kifer to gard roza?" "Pou mo gagn koler Allah." La ou trouve dimoun la so latet inpe bouze. "Kifer to'nn al fer Hajj?" "Be mo'nn asiz dan Arafat pou gagn sa saler soley la, koumsa mo kone lanfer ki saler ena." La hawla wala quwwata. Be la enn boulon la dan ou latet, frer. Bann kiksoz pou gagn axirat, li zis khayr, pena shar ladan. Me bann kiksoz dounia, li amenn sa de posibilite la. Swa li amenn khayr, swa li amenn shar. Mo larzan, mo rises materyel, mo dibien, si mo konn servi li, li profit mwa, si mo pa konn servi li, li fer mwa ditor. Mo bann zanfan, si mo konn servi zot, li profit mwa, si mo pa konn servi, li pou fer mwa ditor. Tou kiksoz, sak aspe dan nou lavi li koumsa. Enn kouto, mo konn koup li, alhamdulillah, mo koup mo salad, mo koup mo laviann, mo prepar enn bon dine tanto. Me mo pa konn servi li. Mo al fer enn 2 zertan lopital, met trwa pwin, mo retourne. Ki fer? Parski kiksoz dounia sa, swa khayr, swa shar. Kan mo pou al kone kouma mo'nn servi li, si pa li'nn profit mwa khayr oubien shar, kan Allah Taala pou ouver sa devan. Al-Kitab, dosie, file, record. Kan ou pou gagn sa liv la, la ou pou kone kouma ou'nn servi ou bann kiksoz ki Allah Taala inn donn ou. Ou anvi gagn avangou, ou gete kan enn nouvo zi sorti lor letazer dan sipermarse, ena enn ti mamzel laba ek enn ti ver, li fer ou gout goute. Gete sa, enn avangou sa. Avan ou aste lartik la, gout li avan. Avan ki Allah Taala montre ou liv la, fer ou assessment oumem enn zour. Apartir demin, pran ou portab, diviz enn, met, rant dan notepad, diviz ou kolonn khayr shar. Bann frer, bann ser, fort probabilite, nou redir li, fort probabilite, mo kolonn shar ranpli, mo khayr res vid. Sitiasion mousalman kot inn arive azordi, so kolonn shar ranpli. Sitan ou ena sa kantite data la, dan portab la mem kapav exploze, bann frer. Khayr la res vid. Nou pe dir fort probabilite la, hein. Tansion taler ou sot deor, dir, "Mwa, mo fer khayr ditou." Non. Laplipar dimoun li pou koumsa. Kan mo pou al gagn rezilta final la, kan liv la pare, "ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه." Kan Allah Taala pou ouver sa liv la, to pou trouv bann mujrim, bann mujrim. Allah Taala, kan li servi enn mo dan Koran, li'nn bien plase, li'nn servi sa. Pa ترى الكافرين، ترى المشركين، non, ترى المجرمين. Pa kafir, pa moushrik, bann mujrim, bann ki finn fer jurum. Mo kapav finn fer jurum la, ou kapav finn fer jurum. Tou seki la kapav finn fer jurum la. Sakenn parmi zot la. فترى المجرمين مشفقين. Zot pou per. Ki zot pou per? ما فيه. Seki sa liv la pou prezante, zot pou gagn per. ويقولون يا ويلتنا. Zot pou dir, "Maler lor nou." Get ki bann parol ou pou servi sa zour la, la, bann frer, bann ser. "Maler lor nou, ما لهذا الكتاب." Ki li gagne sa liv la? Ki li gagne sa liv la? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Li pa'nn kit nanye tipti aksion, ni okenn gro aksion, exsepte ki li finn elabor li devan nou. Nou panse Allah Taala inn bliye, Allah Taala pa'nn bliye li. أحصاه الله ونسوه. Allah Taala inn rapel, inn ekrir li. Twa ki'nn bliye. Twa ki'nn bliye to bann erer ki to finn fer. Twa ki'nn bliye to bann pese ki to finn fer. وما كان ربك نسيا. To Rab zame li bliye li. Tou pou paret devan twa. ووجدوا ما عملوا حاضرا. Zot pou trouv tou seki zot finn fer devan zot. Isi ou pey tiket pou al sinema, ou aste LCD pou met dan ou lakaz pou gete, laba ou gagn fim la gratis zwe devan ou, bann frer. Reget to lavi net ki to'nn fer lor sa later. ولا يظلم ربك أحدا. Zame to Rab li fer linzistis avek dimoun. Seki to merite, samem to pou gagne. Selman enn dimoun kan li mor, tou sa bann aksion ki li fer, swa khayr, swa shar, li koupe. Tou koupe. Khayr oubien shar, li koupe. Li abitie pas aspirater dan masjid, li mor, li aret pase. Khayr la koupe. Li abitie fer ed sosial, li mor. Khayr la koupe. Kasiet, li mor. Shar la koupe. Move la, trwa kategori aksion ki res roule. E nou abitie tande sa, ki sa kou vini mem zafer. Bann frer ek bann ser, nou oblize pran li azordi, kifer, pou nou ariv ver le pourkwa nou pran sa hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث." Kan enn dimoun li mor, tou so bann aksion koupe, ariv ver enn lafin, exsepte trwa kategori aksion. Premie ladan, se صدقة جارية. Se enn sadaqa ki kontiniel, li res roule. Sa sadaqa jariya, se enn aksion ki mo'nn fer, enn depans ki mo'nn fer, enn ed ki mo'nn done, ki apre mo lamor, dimoun ankor pe profite avek li, mo konter bon aksion ankor roule lor sa kiksoz. Sa se enn sadaqa jariya. Enn fwa, Omar bin Al-Khattab, radiyallahu ta'ala anh, li gagn enn bout later depi Khaybar. Li vinn avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Ki mo pou fer avek sa later la?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Met li dan waqf." Setadir met li dan dispozision bann ki pov, bann ki bizin. A sak fwa ki bann la profite avek sa, to pou profite avek sa twa osi. Se enn later ki li gagn, ki ti ena bann plantasion lor la. Sak fwa ki bann pov profite avek sa, Omar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, li profite avek sa kestion sa. Ou bizin li enn lexanp dan enn kontex aktiel. Nou dir mo vwazin, so misie inn mor. Li enn madam, li ena kat zanfan avek li. Ek ariv enn bo zour, so plak a gaz gagn bate. Pena mwayin pou al aste. Mwa, antan enn vwazin, mo desann lari Defo, mo pran kat take-away manze, mo kit ar li. Enn zour, mo'nn fer li. Deziem zour, mo mont Rose Hill, mo pran kat take-away burger, mo kit ar li. De zour, mo'nn fer li. Trwa zour, mo pou fer li. Apre ki pou arive? Apre ki pou arive? Mo pou aret fer li. Apre, enn zafer mo bizin met bien dan mo latet, bann frer. Li natir dimoun sa. Ou kontan ou pa kontan, pou ariv li koumsa. Manze sa, taler, li pe al dan twalet li, hein? Manze la pe al dan twalet li. Ou sadaqa kou'nn fer la, li pa jariya. Li profite, ou gagn rekonpans, wi, me li pa pe kontigne. Kouma ou fer sa sadaqa la kontigne? Ou aste enn plak a gaz, ou donn li. Ou aste enn plak a gaz, ou donn li. Tan ki li kwi manze lor la, tan ki li ranpli vant so bann zanfan atraver sa plak a gaz la, mo kontign gagne, mem si mo'nn fini mor. Sa se bann sadaqa, bann sadaqa jariya. Koumsa, ena boukou bann lexanp ankor ki nou kapav pran, me fot letan nou pa pou pran li. Nou desann nou deziem kategori daksion, se ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ilmun yuntafa'u bihi." Se enn konesans ki dimoun profite avek li. Enn konesans ki mo'nn kite, ki apre mo lamor, dimoun ankor met li dan lapratik, mo kontign gagn sa, mo konter kontign roule. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man da'a ila hudan", selwi ki invit ver enn gidans, selwi ki donn enn ledikasion, so rekonpans ki li pou gagne, li gagn parey kouma sa bann dimoun ki pe fer sa, pe met sa ledikasion la an pratik. Sa rekonpans la, li kontign gagne. Enn lot lexanp ankor, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Meyer parmi zot, seki aprann Qur'an e answit li ansegn li. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou fer sa? Kifer li dir twa meyer to ansegn li? Me apre to lamor, li pou profit twa. Ou kone ki sa, bann frer ek bann ser, ou leve yawmul qiyama. Ou tou, ou aksion pe monte, pe ale mem. Ou aksion, sa ou abitie fer lakaz, lor Facebook, ou get komie ti ker, komie ti pous monte. Laba ou get ou bann hasanat kouma monte. Ou mem ou pou gagn sok, me mo pa'nn viv sa kantite letan la, mo pa'nn fer sa kantite bonn aksion la, me kouma mo ena tousala? Bann frer, zis par Qul huwallahu ahad, ou'nn ansegn enn dimoun. Mem dan tou so sink namaz, mem dan tou so bann namaz, li pe lir mem soura. Sak fwa li lir sa soura la, sak fwa mo gagn sa lor mo kont. Parski mwa ki'nn ansegn li sa, mwa ki'nn ansegn li sa kiksoz la. Koumsa, boukou lexanp ankor, nou kapav elabore lor sa pwin la. Trwaziem kategori aksion, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Waladun salihun yad'u lah." Se enn bon zanfan ki fer dua pou li. Enn bon zanfan. La, nou kapav trouv boukou dimoun bes regar. Mo pa konn personn isi, mo pa pe viz personn la, hein. Nou kapav trouv boukou dimoun bes regar. Kifer? Pou fer enn bon zanfan pouse dan enn moman parey, dan tou sa fitna ki ena la, li extrememan difisil. Li extrememan difisil pou fer sa zanfan la pous drwat. Sa kantite konpran ki bann la finn konpran, ki bizin fer ou konpran, ki ou bizin pa konpran seki ti bizin konpran. Taler ou konpran ki mo ankor fer ou konpran. Sa kantite bann la pou vini pou egar ou la. Pa fasil pou fer sa zanfan la pous drwat, bann frer ek bann ser. Me selman mazinn bien, si ou pe fer ou zefor otan ki posib, Allah Taala pa les sa zefor la al dan vid. Si ou pe fer ou zefor pou grandi ou zanfan, ou ankadre li kouma bizin, Allah Taala pa pou les ou zefor al dan vid. Imazinn ou enn sinp dua ki Allah subhanahu wa taala montre dan Quran, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Zis sa dua la, sa zanfan la inn kone. Apre mo lamor, ki kantite profitman li profitman la, frer. Ki kantite, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Ena pitie pou zot, parey kouma zot finn pran mwa kont, parey kouma zot finn grandi mwa, parey kouma zot finn nouri mwa, parey kouma zot finn protez mwa. Rabbayani, li anvlop tousala ladan sa. Ladan nou gagn lemo Rabb. Akoz sa mem Allah Taala apel li Rabb, parski limem fer tou pou ou. Sa bann paran la inn fer tou pou ou, ena pitie pou bann la, parey kouma zot ti fer tou pou mwa kan mo ti tipti. Zis sa dua la, komie profite li kapav profit enn dimoun, bann frer. Me selman si mo pa finn montre li, mo pa finn ansegn li, mo pe panse, on dirait kan mo mor, li pou profit mwa, kot Allah Taala, mo pou VIP. Manti, ou pa tann VIP, non, ou zis, ou deza kone. Sa bann aksion la kifer nou finn pran li, parski tou kiksoz kan nou gete ena de sans. Mazinn li bien, tou zafer ena de kote. Sa dimoun la pe get mwa la, par deryer ena enn lot fas ki bann lot frer pe trouve. Sa vantilater la, mo pe get li la, so par deryer ena enn lot fas. Tou kiksoz koumsa, sa kolonn ena enn fas, par deryer ena enn lot fas. Sa hadis la, bann frer, nou pe get li dan enn sel sans, enn sel fas. Si nou ranvers li, nou get li dan lot fason, mo pou al trouve antan enn mousalman, kouma dan lapenn, mo dan lapenn azordi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Nou repran sa hadis la mem, bann frer, nou ranvers so sans. Premie aksion ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, se sadaqatun jariyatun. Enn aksion ki mo'nn fer, ki kontign roul mo konter khayr apre mo lamor. Mo bon konter kontign roule. Frer, ki ou panse si apre ou lamor ou kontign rekolte pese lor ou kont? Ena sa existe sa? Existe sa, frer. Nou apel li enn sayyi'a jariya, enn pese ki kontigne. Ou pe badine, ena sa? Frer, si nou kontign elabore la, komie parmi nou ki ladan zordi la, apre mo lamor, komie pese kontign vinn lor mo latet? Mo pou al gagn sok, mo pa pou dormi aswar. Nou pran li depi Adam alayhi salam, so enn garson ki'nn fer, li'nn touy so frer. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah. Li finn touy so frer. Akoz sa aksion ki li'nn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala kan kontigne, li dir, "Min ajli dhalika katabna ala bani Israil." Akoz sa kiksoz la. Min ajli dhalika. Akoz sa kiksoz la, nou finn ekrir, selwi ki touy enn nafs lor later, koumsi dire li finn touy limanite an antie. E dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou gagn li, selwi ki fer enn krim, selwi ki fer sa aksion la, garson Adam alayhi salam pe rekolte par deryer. Sayyi'a, enn move aksion. Krim enn bon aksion, li move. Sa garson la pe rekolte, wi, li pe rekolte. Get move aksion kouma kontign roule la. Get move aksion kouma kontign roule. Nou amenn li dan nou kontex aktiel. Nou pran li enn zafer sinp ki nou kapav pe banaliz li, bann frer ek bann ser. Zot tou ki la la, mo sir nou bizin lor enn rezo sosio. Si li pa lor Facebook, li pou lor Twitter, li pa lor Twitter, li pou Instagram, ninport ki zafer. Bann frer, mazinn enn zafer bien. Si arive mo'nn partaz enn kiksoz ki napa bon, mo'nn arive, mo'nn partaz enn kiksoz ki pa kadre dapre din, mo mor, sa kiksoz la kontign sirkile ale mem. Ki mo pe gagne apre mo lamor la? Sa ti bouton share la la, li fer enn kontour inpe drwat la. Li extrememan danzere sa, hein? Fer atansion. Tou kiksoz ki mo gagne pa let pese, bann frer. Sa ti bouton share la la, li tir li dan Vale Pito, li amenn li Pailles, li tir li dan Pailles, li amenn li Curepipe, li tir li Curepipe, li amenn li Plaisance, li kapav pran avion al deor tou. Zis par sa bouton share la. Mazinn mwa, mo'nn share enn kiksoz ki pa bon. Mo mor, sa kontign sirkile, mo kontign gagn sa lor mo kont par deryer. Parski kifer? Ena mo pous ladan, ena mo klik ladan. Mo ti let kontan peze. Me apre mo lamor, sa pe ale, mo osi mo pe gagn parey. Mo osi mo pe gagn, mo pe rekolte parey. Azordi, ler ou get lor rezo sosio ki deroule, ou mem ou sagrin. Mem lor sa lot aplikasion, pli fou la ankor la, TikTok. Ou trouv paran la ek so zanfan, ek so tifi, tou ansam pe fer TikTok. Tifi la pe enn zoli ti sante, paran la pe, we, zoli top. Bann paran ki la, ou pe pran kont ki pe arive la? Demin ou mor, ou tifi mor, sa reste, sa la pou delete sa pou li. Tank dimoun kontign get sa, li kontign rekolte sa pese la lor so latet. Pran kont bien. Sa enn sel lexanp nou done la. Si nou ena pou al gete ankor, kouma nou dir, nou bizin elabor plis la. Mwa, mo asize lakaz, get enn kout ki bann aksion mo kapav pe fer koumsa. Nou desann li. Ilmun yuntafa'u bihi. Enn konesans ki dimoun profite. Mo kapav kit enn konesans ki dimoun pa profite. Wi, sa si mo kapav. Enn paran, Li dir so zanfan, get sa, kan to aprann, to gagn degre, to gagn tou to bann travay ki to santi to inpe alaoter, fer enn manier to get bann lezot dimoun anba regar. Kan to gagn travay, to vinn ot, get bann leres dimoun anba. Frer, sa zanfan la grandi par lord Allah, li gagn so sertifika, li gagn so degre, li gagn so bon plas travay, li aplik sa konesans ki ou'nn donn li la. Ki ou pe gagne par deryer la? Ki ou pe gagne par deryer? Sa, enn la. Nou pran lot ankor. Ale, nou pran enn elektrisien loto. Enn elektrisien loto, nou tou kone kouma li deroule sa, kouma bann la revir kilometraz. Sanse masinn la nef, nef, pa'nn roule, hein. Li fini revir li la, li. So manev avek li, li montre, to konekte sa ti laparey la, pez sa bouton la, li desann li, to vann masinn la nef. Ki sa konesans mo pe donn li la, la? Mo pe donn li konesans pou kouyonn dimoun. Kone ki ena la, sa ki mo pe fatig mwa la, ou ti pou dir elektrisien loto, ou ti pe dir bann ti voltaz, mo'nn met tou CEB la, ou tas dan konter la. Mazinn li bien, komie konesans mo kapav pe kite, ki sa pa pou profit dimoun, me okontrer, kan mo mor, sa pou akimil pese lor mo kont. Desann li ankor, waladun salihun yad'u lah, enn bon zanfan ki fer dwa pou mwa. Frer, eski mo ena sa kalite zanfan la zordi? Eski mo'nn ankadre li? Eski mo'nn ansegn li? Eski mo'nn montre li? Eski mo'nn donn li konesans ki bizin dapre din pou li vinn enn walad salih? Si mo pa'nn fer li, demin li egare zanfan la, li koumans fer fasad lor later, mazine ena mo par ladan, mo osi mo bizin rekolte, parski mo pa'nn fer bout ki mo bizin fer antan ki paran. Antan enn paran, mo bizin donn sa zanfan la enn formasion. Eski mo'nn done? Non, mo pa'nn done. Mo'nn dir li al namaz, selman mwa mo pe asize ek mo sort Tarzan dan lakaz. Ou sir li pe al masjid la, be li pou vinn lerwa dan lakrwaze, bann frer. Kouma ou kapav dir ou zanfan ale kan ou mem ou pa pe ale? Mo pa resi form sa zanfan la. Eski sa pou profit mwa apre mo lamor? Akoz samem nou la nou gagn bann ti royos. Kot to pe ale? Mo papa inn mor. Mo pe aste de trwa later pou li, mo vini. Apre ou lamor, sa zanfan la pou profit ou? Bred, zero. Si enn sel dwa, li pa'nn kone pou profit ou, be kouma li pou profit ou? Kouma ou pou gagn istigfar? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna ar-rajula", sertennman enn dimoun, "la turfa'u darajatuhu fil jannah", so grad pou monte dan jannat. E bann la dimann li, be kouma? Li dir, "Bi istigfari waladika lak", par istigfar ki to zanfan finn fer pou twa. Sa zanfan la ou fer istigfar pou ou la? Mwa, mo konn dimoun. Mo pa pe zaze, mo pa pe rabase. Mo konn dimoun ki mayet so paran, li pa'nn ale. Mayet so paran, sa trwa pogne later la, si li pa'nn al zete, kouma li pou profit so mama, so papa apre lamor aster? Be kouma li fini zet dan trou la, fini, bliye ou li. Get sa bann aksion la. La, sa zis trwa nou gete la, hein, dapre sa hadis la. Si nou get ankor kouma ena koumsa la, nou pou trouve kouma nou dan lapenn, kouma nou dan difikilte. Pou nou konklir, bann frer ek bann ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mawt." Enn intelizan, se ki? Se selwi ki pez so nafs. Enn intelizan, se pa enn selwi ki gagn degre, ki gagn sertifika, ki pe travay. Sa wi, intelizan lor dounia. Me enn vre intelizan opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, se ki? Se ki pez so nafs, parski li kone sa dounia la pa pou li sa. Li pa pou res la eternelman, li ena enn lot plas pou li ale. La, li bon nou met li ant parantez ki kan nou pe dir dounia la pa pou nou, sa pa ve dir ki mo bizin res labous ferme touletan. Sa pa bizin ki mo bizin sibir tou linzistis ki pe deroule. Kouma bann dernie fwa, mo fek temwagn enn zafer lor Facebook. Kan ou get dan lalis liniversite, ou pa trouv sa kantite moufti, sa kantite alim sorti la. Kan ou get lor Facebook, sa kantite fatwa ou gagne la, mashallah, ou mem ou gagn sok. E pa pe dir ou entel inn donn fatwa, non, dapre mo lopinion. Me depi kan to ena lopinion, twa? Ki li mete? Li mete, be get sa bann frer, tou bann zafer pe monte, be pa bizin gagn traka, dounia la pa pou nou sa. Be kan ou al sipermarse, koupe ek tasbi laba. Hein, pran, konbien fer 3600, hein, be pran 3000, subhanallah, bon, donn twa 600 lot kote, Allahu Akbar, ou met ou pey kas. An la, to kone kas. Isi, kan kiksoz pe monte, to dir pa gagn traka, isi, dounia, sa pa pou nou. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Rod axirat atraver kiksoz ki Allah Taala donn twa, me selman pa bliye to par dan dounia. To ena to par a gagne dan dounia. وعمل لما بعد الموت. Travay avek sa bann kiksoz la pou to gagn apre to lamor. Parski se samem ki pou definir nou plas, bann frer ek bann ser. Se kouma nou viv lor later, samem ki pou definir nou plas. E dan axirat, ena zis de plas. Pena trwaziem, pena katriem. Swa lanfer, swa paradi. Pena omilie, enn tigit freser, enn tigit saler, non, pena. Swa lanfer, swa paradi. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, ولكليكما علي ملؤها. Allah Taala adresan avek paradi ek lanfer, li dir, mo pou plin toulede. Mo pou plin toulede. Sipoze fer mwa gagn per sa, bann frer ek bann ser. Ki li swa lanfer, ki li swa paradi, toulede Allah Taala inn pran lor li, ek Allah Taala dir enn kiksoz, li pa pe koz ou manti, li pou plin toulede. Kot mo plas ete mwa apre mo lamor? Asize, imazinn enn kou. Imazinn ena bann dimoun pou al pas enn ti sezour dan lanfer, apre pou al dan paradi. E sa, si mo tann dimoun dir, be, nou va fer enn de trwa zour lanfer, nou rant dan paradi, ou pa pou kapav tini. Ou pa pou kapav tini. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Li enn move plas pou to plas enn ti letan e pou to al pas enn long letan. Toulede, li move, to pa pou kapav tini. Alor, bann frer e bann ser, pou azordi, se sa rapel ki nou ti ena, se asize lakaz, mazine ki bann aksion mo pe fer. Sa bann aksion la, eski li pou profit mwa pou le bon, pou le bien, apre mo lamor, oubien sa bann aksion ki mo pe fer la, fort posibilite, li al ogmant mo pese lor mo kont apre mo lamor. Anvway benediksion e lape lor le Profet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.